Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 19 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor toiyari Rohingyare modot goríbor. Hamas Israelor razir uore lorai bon goríbar kucíc. Malaysia NUG military boitók cánti wafes boni aibór. Bangladecor hókumotor perecan Rohingyare wafes dibor ocánti. Mogor Dhayor boitók Rohingya Rakhine Arkanore torki goríbor. British hókumotor sáñt Bormar bútore demokrasi boni aibór. Maa bafor perecani nizor futor talac. US, United States of Americar hókumotor President Donald Trumpor hókumotor torfóttun 90 din baade Rohingya refugee Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore asé de ítaralla buli muúmikká USAID de héndilla Amerikar hókumotor torfóttun hámica lagatar modde modot gorí zaibolla buli US Presidente héndilla modot gorí zaibor asé de híyanor fúañti Rohingyar hálotore hól gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor dhai uggúa Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de íbar modde Bangladecor interim government chief advisor Doctor Muhammad Yunus de, Bangladesh National Security Advisor Doctor Rahman de héndilla Bangladecor ministry ókkol loina mocora goijjé de íbar modde Amerikar hókumotor US Deputy Assistant Secretary Mrs Nicole de Andrew loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañti Rohingyar mabolare hámica muntu zoruri hísabe rakí Amerikaye hól gorí modot gorí zaibo de híyanor fúañti Bangladecor yó muúmikká demokrasi boni aibolla buli hámica sáñt di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Palestin Gazar Hamasor zimmadar Khalil al Hayator torfóttun héndilla Israelor decóitta ókkol Hamase bon gorí raikké de ínore fottí zonore muúmikká ekzon noriyóna eri di zaibolla thaim hañsé aiccé buli yó Hamasor zimmadar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti muúmikká héndilla hámicalla lorai bon gorí félaibolla de, toitta lorai bon no goríbolla de, muúmikká mabola híyanore Israel edde, Hamas edde, héndilla international edde, Middle East loi de, UN loi de cúndor sáñte mili mabolare bon goríbolla de, loraire hámicalla rukí félaibolla buli aroz goijjé de híyanor fúañti héndilla Hamasor torfóttun Israelor decóitta ókkol bon gorí raikké de hínore muúmikká eri di félaibo buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modde Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun toitta lorai bon gorí ailé yó muúmikká abbaró hámla gorí za de híyanor fúañti toitta lorai bon no gorí na hámicalla lorai nifaibolla buli Hamase toiyarit loiyé. Yián óiye de Hamas report. ASEAN decor sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim edde Myanmar NUG National Unity Governmentor toitta President Duwa Lashi hókumotor Prime Minister Min Aung Hlaing loiyóna onlineor zoriya héndilla Malaysiar Prime Minister edde Thailandor furan Prime Minister Anwar Ibrahim edde héndilla NUG loi mocora goijjé buli yó NUGr hókumotor hotá hoiya zimmadar Nay Phone Latt torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti NUG de Malaysiar hókumotor zimmadar loi mocora goijjé de híyan ki sáf gorí media ókkolore zanai no dilé yó muúmikká zanait fare buli yó héndilla NUGr hókumote elan goijjé de híyanor fúañti héndilla Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing loi yó Malaysiar hókumote boitókot mocora goijjé de íbar modde búsalor zoriya lussan óiye de héndilla manúic ókkolore modot goríbolla de, Bormar bútore zoldi lorai bon gorí zaibolla de, siyasi torof dhai bekkún loi mili cántir torof mabolare hól goríbolla buli Malaysiar hókumote de, Thailand de, ASEAN dhai ókkole military hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Bangladecór toitta hókumotor foreign minister Hussainor torfóttun Myanmar Arakan State-or bútottún zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 1.2 million, 12 lakor uore foijjonto toitta fori asé dé héndilla Rohingya refugee ókkolor mamala hól no ódde óile Bormar bútore honó hálotor modé wafes cánti boni nuaibóu buliyó Bangladecór toitta hókumotor zimmadaror torfóttun húciyari diyé dé híyanor fúañtiyana ehónor thaimor modé Arakan State-or bútore Mogor dái Rakhine Army e loi Rohingyar mamalare hól gorí zaibóu buli hoi hoi aileyó e Mogor dái hoóde íba kanuni hókumot noó dé híyanolla buli Rohingyar mamalare hól gorí wafes donor modé muúmikká hén torika loi dahá nozar buliyó Bangladecór foreign minister torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana. Ehónor thaimor modé Arakan State edde Bangladecór dormiyanor bútore becá-becí mamala duré dahá zaileyó Rohingyar mamala hól no ódde óile Bormar bútore cánti on muckil asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Dhakar report. Myanmar Arakan State-ore wafes torki goríbolla dé koum dórmo zat hala ranga forók nogorí ek kuçilla right fade héndilla torika loi Arakanore wafes kamiyabir torof boni aibólla buli mocora goijjé dé zibá Mogor dái Rakhine Army loiyena héndilla Rohingyar maiyafuain edde héndilla Rohingyar Molana sáf ókkoló boiçók íbar modé házir óiye buliyó Mogor dáiye elan goijjé dé híyanor fúañtiyana. Héndilla Arakan State-or bútore ehónor thaimor modé perecani hálotor modé soledde mamala híyanore muúmikká sóiyi torof boni aibólla buli héndilla becá-becí Rohingya edde, héndilla Rakhine edde, Daina edde, Kameng edde, héndilla Marama edde, Cang, Rohingya Musulman edde beggúne ettefak óiyena Rohingya maa boinain ókkoló boiçók íbar modé cámil óiye dé híyanor fúañti muúmikká Arakanor bútore fottí dhoilla zat forók nogorí beggúnore right dibolla dé, torki gorí aibólla dé, héndilla Arakanore hefazot rakón dé becá-becí zoruri buliyó Mogor dáiye elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. British UK, United Kingdom Prime Minister Starmer hókumotor ambassador Myanmar Yangon modé asé dé Mister Khan O torfóttun héndilla Bormar bútore sóiyi torof democracy dé cánti dé búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla manúic ókkolore modot gorí zaibolla buli British thiañ fon 50 million uore foijjonto modot gorí zaibor asé buliyó Yangonot asé dé ambassador torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana. Héndilla Borma decór bútore sóiyi democracy dé cánti boni aibólla buli Borma decóttar fúañti hámica British hókumote sáñt di zaibou buliyó ambassadore elan goijjé dé híyanor fúañtiyana. Bormar bútore búsalor zoriya luksán óiye dé híyanor uoreyó becá-becí perecani zahár goijjé dé híyanor fúañtiyana. Borma decótta ókkol ehónor thaimor modé becá-becí muckil dé perecani hálotor modé guzara gorá foredde híyanor uore hámica Britice fúañti modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé UK report. Bangladec Cox's Bazar Noiyafara Musuni Rohingya kemor modé tákito dé Kobir Ahammod bafor nam Foyaz Ahammod, zibár demakor hálot gom notónor zoriya maa bafor torfóttun ehónor thaimor modé tuwai lot nofadde híyanor fúañtiyana. Bangladec Cox's Bazar dé Bangladecór area saidor modé honókiyaye Kobir Ahammodore tuwai lot fadde óile maa bafor hañsé hóborore zanaibólla buli uggúa telifon nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01846286981. Nombor ibár modé hóborore zanaibólla buli perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla ze honókiye lot fadde óile hóborore zanaibólla duar aros. Yián óiye dé nizor futor talacor report. Arakan Times torfóttun hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.